azafady manabataba dembale ke ty mo zegny misy gogno namagna zegny ngia to zegny anisany mbo managna expérience amy resaka raha to resaka chauffeur zegny ke mitady position raha ngia miangavy aminahy ka le ala mino hely edy vazaha se mbola misy tomobile libre ke zahi mo zegny tsy de ela loatra fo efa mariny toronazy ok ala mino nare fo koragny magnanjegny izy vazaha tegna magnasa mamelogno fo setra ni raha azoko volagny aminao donc izy ko amizao mbola tsy possible satria tomobile nahy presque efa niasa aby jiaby vonomoaly araiky itanao de vazaha de zahy boka misy raha hely tiako azavegny aminao izy zegny makasiky ngiah igny izy ndraiky zay ndraiky tegna mpinamagna marigna ary atramizay fa diardia araiky fa ngiah igny zegny amy resaky raha to tsy de mbola tegna havanagna be loatra ngiah igny na amy lafiny technique zegny resaka mécanicien sy ny tariny ngiah zegny azo lazaigny hoe chauffeur volant boka ngiah igny ke mankory koa amezanao zaho tomobile nazy igny fa zaho ndraiky zegny ataoko matokisanao fo ny versement sy ny raha jiaby mandeha ho azy atsika tsy mila mécanicien anao zegny sady mécanicien raha azoko zay indrindra matitsika koa raha mikasiky zegny bon ara ataovy tsara asa fo alako amy zalahy igny tomobile koa karaha zay merci Dembale zantsoviky oui Dembale zahiro tsy maintsy ampijanoana amin'ny asa io fô misy raha ilako tomobile zegny zahi atoato ka le anao koa fa tonga maregny direct aty rôty la clé ia efa ni rasta zalazahy DJ Max 100% nouveauté. Hey, ano igny mba natako namagna niarany ketrike ziska tsika mba sambo vantagne ano nipetapetaka tamina satria samy faible tsisy raha nazonao code secret jiaby niala pa agny ambadiky agny anao mitsiko za ano nipetapetaka tamina satria tamizy mbola tsisy raha nefa nagaga za le baba volagninao faible za tsisy passé volagninao mialalalagna hevitrinao ngiahe zakamarako anao zagnahary tsigila anao ambony tany fa izy agnambo koa ratsy ny ataonao tsara ny ataonao zagnahary ninao ninakahy nin'olo jiaby baba
raha nagnino zala tsy efako ino mangiara anao mbô nagnanty izy ty ndesinao tegna maty velo ampli problème izy zay zahigna tsy de mbalo feky agnafotry mécanicien oui Dembal oui allô azafady edy tadiavo mécanicien fo ampanigny ato ha anao karaha mécanicien tegna mécanicien izy fa raha zegny ndrefa grave Dembal ino maolagna anazy io fandinihiko raha zegny ndreo ampli oa ampli anao am'rao mantsegny nahy mana tomobile nahy ro atere chauffeur anahy fogna nalako avy am'zalahy iny folo tsisy raha